Эрне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мускавра ҫар 2020 куравра хӳтӗлев тытӑмӗ валли ӗҫлекен предприятисене аталантарасси, вӗсем халӑх валли таварсем кӑларма пуҫласси пирки калаҫрӗҫ. Ку енӗпе пӗрремӗш килӗшӳсем те кунта халӑ пусрӗҫ. Пухмачра кӗмӗл медаль. Шупашкар ушкӑн хоккей лигин первенствине ӑнӑҫлӑ вӗҫлерӗ. Грипран 600 пин ытла вакцина туянма палӑртнӑ. Роспотребнадзор хӑрушлӑх ушкӑнне кӗрекенсен йышне ӳстерме сӗнет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак кунсенче Мускавра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре. Вӑл ҫар 2020 пӗтӗм ҫӗршыври ҫарпа техника форумне хутшӑнчӗ. Кунта Чӑваш Енри предприятисем те хӑйсен ҫӗнӗ ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ. Форумри куравра 1500 предприяти 28 000 ытла хатӗр тӑратнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн регионти Раҫҫей хӳтӗлев министерствипе тачӑ ӗҫлекен пӗрлешӳсем те пур. Хальхинче ВНИИР «Прогресс», автофургонсен комбиначӗ, «Лента», «Ригрупп», проект техника корпораци тата ытти предприяти ӗҫӗсем форумра пулчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев промышленность кластерӗн ӗҫ ушкӑнӗн анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Унта хӳтӗлев тытӑмӗ валли ӗҫлекен предприятисен диверсификацийӗ пирки калаҫрӗҫ. Олег Николаев регионта ку енӗпе ӗҫлекен предприятисене мӗнле хавхалантарнине каласа пачӗ. Федераци шайӗнче татса памалли ыйтусене хускатрӗ. Паянхи выставкӑра питӗ нумай ӗҫ туса ӗлкӗртӗмӗр. Кунта тӗрлӗ енлӗ предприятисемпе те федераци правительствинче ӗҫлекен пысӑк чиновниксемпе те тӗл пулса калаҫса тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе явма ӗлкӗртӗмӗр. Анчах та чӑн паллӑ япала маншӑн, Чӑваш Республикишӗн паллӑ япала ҫак хамӑр Чӑваш Республикинчен килнӗ предприятисемпе пӗрле калаҫнӑ вӑхӑтра пӗр пек шухӑшсем палӑрчӗҫ. Енчен те эпир унччен правительство площадкинче кӑна хамӑр енчен шухӑшлаттӑмӑрччӗ, Чӑваш Республикинче тӗрлӗ пултарулӑхсене, промышленность енӗпе паянхи кун калашле компетенцисене пуҫтарса пӗр банк или пысӑк реестр туса ҫав ӗҫпе малалла ӗҫлес тесе шухӑшсене тытнӑ пулсассӑн, мӗншӗн тесен шӑп ҫакна валли пирӗн промышленность министерствине тунӑччӗ. Ҫак мӗншӗн тесен ҫак тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхсене кластерсем туса хатӗр продукци туса ӗнтӗ, паллах, ӑна ҫӗнӗ рыноксене кӑларасси, вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса ҫынсене валли лайӑх пурнӑҫ тума май парассине шухӑшласа палӑртнӑччӗ хамӑра валли. Паян шӑп та лӑп ҫавӑн пек шухӑшсене пире предприятисем калаҫҫӗ. Ман шутпа ҫакӑн пек пӗр пек шухӑшлани правительство та, предприятисем те пӗр пек шухӑшлани ман шутпа питӗ, питӗ нумай пуласлӑх, питӗ нумай пире валли тумалла, тума пултарулӑхсем уҫса парать. Ҫавӑнпа та паян калаҫса талтӑмӑр ҫак енӗпе пӗрле ӗҫлесе ҫывӑх вӑхӑтра пӗтӗмӗшле хамӑр ӗҫе пӗрле йӗркелесе пыма. Ҫар 2020 пӗтӗм ҫӗршыври ҫарпа техника форумӗнче Чӑваш Республики тӗрлӗ енӗпе ӗҫлекен пӗрлешӳсемпе темиҫе килӗшӳ те турӗ. Чӑваш Ен малашне Промсвязьбанк пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртнӗ, регионта услама аталантарнӑ чухне енсем пӗрле вӑй хурасшӑн. Паллах, ҫӗнӗ банк технологийӗсем те республикӑра пурнӑҫа кӗрӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗрлешӳ ертӳҫи Петр Фрадков халӑха 3,99 процентпа ипотека кредичӗ пама пултарассине те пӗлтерчӗ. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗпе проект техника корпораци пӗрлешӳ килӗшӳ туни шыв ыйтӑвне татса пама пулӑшмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Игорь Бекбулатов ҫакна алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Унта хӳтӗлев промышленноҫӗ наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме хутшӑнасси пирки каланӑ. Ытларах таса шыв тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетесси программӑсемпе тимлӗҫ. Ҫакна валли миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫӗршывӑн тӗп хулинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ май Мускав правительствипе те килӗшӳ алӑ пусрӗ. Алӑ пуснӑ килӗшӳ ӑсатакан продукцин калӑпӑшне ӳстерме май парӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫлӗ тӗл пулура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тата Мускав хулин мэрӗ Сергей Собянин театрсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Музей, кӗнеке куравӗсем тата культурӑпа ҫыхӑннӑ ытти енсемпе тимлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, пӗрремӗш килӗшӗве республика Мускав хулипе 1994 ҫулта алӑ пуснӑ. Тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакансем ҫурт-йӗр инспекцине 4500 йӗркесӗрлӗх пирки пӗлтернӗ. Вӗсем нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи пӗрлехи пурлӑха тасалӑхра тытманни, коммуналлӑ хӑтлӑхсемпе туллин тивӗҫтерменни, коммуналлӑ тӳлеве тӗрӗс мар шутлани ҫинчен ҫӑхавланӑ. Ҫурт-йӗр тӗп инспекторӗ Виктор Кочетков правительство ларӑвӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре лицензи илнӗ 200-е яхӑн управляющи компани ӗҫлет. Ҫӑхавсем йышлӑ пулни ҫак пӗрлешӳсем япӑх ӗҫленине кӑна мар, ҫынсем вӗсен ӗҫне хастар хутшӑннине пӗлтерет, терӗ ҫурт-йӗр инспекторӗ. Ларура хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Республикӑра грипран 632 000 вакцина туянма палӑртнӑ. Ватӑсене, йывӑр ҫынсене, ачасене, социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансене ҫитес вӑхӑтра прививка тума пуҫлаҫҫӗ. Шурӑ халатлисем республикӑри предприятисенче ӗҫлекенсене пӗтӗмӗшле явӑҫтарма тӗллев лартнӑ. Прививкӑсен наци календарӗпе килӗшӳллӗн хӑрушлӑх ушкӑнне кӗртнисем валли 84 000 ытла вакцина уйӑрӗҫ. Прививка витӗмӗ 10-12 кунран пуҫланать, ҫулталӑкчен тӑсӑлать. Ҫавӑнпа та ҫулсерен ОРВИ, грипп тапхӑрӗ пуҫланиччен вакцина тутармалла. Медицина ӗҫченӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх прививка тунӑ хыҫҫӑн гриппа чирлесен те вӑл шала каймӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская кайӑк-кӗшӗк, сысна ӗрчетекен, вӑрлӑх ӳстерессипе ӗҫлекен предприятисенче тӑрӑшакансене ҫине тӑрса вакцина тутарма сӗнчӗ. Суту-илӳ, апат-ҫимӗҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем, ӗҫлекен мигрантсем тӗлӗшпе те тимлӗ пулмалла. Гриппа, коронавируспа пӗр харӑс чирлесен ҫын сывлӑхӗ хавшама пултарать. Вӑл. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти пӗрремӗш клиника больници, хулари Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш больница, Надежда санатори тата Чувашия курорт организацисем коронавирусран сывалнисене малалла сиплеме йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Раҫҫейре урнӑ чӗрчунсен 700-е яхӑн тӗслӗхне шута илнӗ. Кун пирки Федерацин ветеринари тата фитосанитари надзорӗн службин Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗ пӗлтерет. Чӑваш Енре те урнӑ чир сарӑлнӑ вырӑнсем пур. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 3 урнӑ тилӗ тупса палӑртнӑ. Вӗсем Пӑрачкав, Муркаш районӗсенче, Шупашкарта тӗл пулнӑ. Килти выльӑх-чӗрлӗхе те ҫак усал чир ерме пултарать. Управлени ертӳҫи йытӑсемпе кушаксен хуҫисене вакцинаци тумаллине асӑрхаттарчӗ. Чӑваш Енӗн мӑнаҫлӑ хоккеисчӗсем, Шупашкар ушкӑнӗн ҫӑлтӑрчӑкӗсем аслӑ хоккей лигин первенствинче палӑрнӑ, кӗмӗл медальсене тивӗҫлӗ пулнӑ. Пысӑк ҫитӗнӳпе саламласа вӗсене паян Шупашкар хула администрацийӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Пандеми тапхӑрне пула кӑҫал аслӑ хоккей лигин тупӑшӑвӗ маларах вӗҫленчӗ. Хоккей ӑстисем йӗркепе палӑртнӑ кашни вӑййа выляймарӗҫ. Апла пулсан та Шупашкар хоккей ушкӑнӗ кӑҫалхи тапхӑра ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ. Мала тухакана черетлӗ чемпионатри тата плей-оффсен пӗтӗмлетӗвӗсене, матчсен кӑтартӑвӗсене шута илсе палӑртнӑ. Чӑваш Ен хоккеисчӗсем аллӑ-паллӑ пухса иккӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Ылтӑн медале хальхинче Тутарстанри Челны хоккей ушкӑнӗ ҫӗнсе илнӗ. 2016 ҫулта йӗркеленӗ Шупашкар хоккей ушкӑнӗ пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗ мар ку. Иртнӗ 3 сезонта 2 хутчен кӗмӗл тата 1 хутчен пӑхӑр медальсем ҫӗнсе илме пултарнӑ паттӑрсем. Малашнехи тӗллев пьедесталӑн пӗрремӗш картлашки ҫине хӑпарасси, палӑртаҫҫӗ хоккеистсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкар хулин никӗсне хывнӑранпа 60 ҫул ҫитет. Ҫӗршыври кӑткӑс лару-тӑрӑва пула кӑҫал уявӑн ытларах пайӗ онлайн мелӗпе иртет. Апла пулсан та савӑнӑҫлӑ конкурс ӑмӑртусене тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк журналистсем те пулса иртни ҫинчен хайлавсем шӑрҫалаҫҫӗ, сӑвви-калавне юратнӑ хулана халаллаҫҫӗ. Перо ӑстисем валли Ҫӗнӗ Шупашкарта тухса тӑракан «Грани» хаҫат хула урамӗсем ятпа пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ йӗркеленӗ. Унта аслисем те, ҫамрӑк ҫыравҫӑсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хаҫат редакцине хулан паллӑ та юратнӑ урамӗсене халалланӑ калавсем йышӑнаҫҫӗ. Кашни ҫулах школа пресс-конкурса хутшӑнакан пултаруллӑ вӗренекенсем те ӑмӑртуран тӑрса юлмаҫҫӗ. Ҫамрӑк журналистсем экологипе, лидер енӗсене аталантарассипе, экзаменсене хатӗрленессипе, ачасене хӑрушлӑхран сыхлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене школ хаҫачӗсенче ҫутатса тӑраҫҫӗ. Хальхи ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта журналистӑн ӳкерме те, ҫырма та пӗлмеллине асра тытаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпах кашни ҫулах хӑйсен ӑсталӑхне малалла туптама тӑрӑшаҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене школа пресс-конкурс пулӑшать те. Унта Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Тутарстан, Саратов, Пермь, Удмурт тӑрӑхӗнчи ачасем хутшӑнма кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Ҫавна май вӗренекенсем пӗр-пӗринпе хутшӑнса пуян опыт пухма пултараҫҫӗ. Программа та ҫулсерен анлӑланса пырать. Ҫамрӑк ӑстасем республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисемпе, журналистсемпе. Журналистсемпе ҫырма, хаҫат калӑплама ҫеҫ мар, видеокӑларӑмсем ӳкерме те вӗренеҫҫӗ. Паллах, Ҫӗнӗ Шупашкар ҫинчен хайлав калӑпланӑ чухне «Школа пресс-конкурсра» пухнӑ пӗлӳ, регионти паллӑ журналистсемпе специалистсем панӑ канаш-сӗнӳсем ҫамрӑк ӑстасене пулӑшса пырӗҫ. Чи лайӑх калавсем ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗнче тухакан «Грани» хаҫатра пичетленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Чӑваш Енре Теле2 телефон ҫыхӑнӑвӗн компани йӗркеленсе кайнӑранпа 5 ҫул ҫитрӗ. Ҫавра ҫула кӗтсе илнӗ май унта халӑха паха ҫыхӑнупа, пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерес ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Пандеми тапхӑрӗнче телефонпа, интернет тетелӗпе усӑ куракансен йышӗ самай ӳснӗ. Вӗренмелле е ӗҫлемелле-и, лавккаран пӗр-пӗр япала туянмалла-и, ҫӗнӗ технологисем ҫак ӗҫсене пӗрре пуссах пурнӑҫлама май параҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра компани вӗсемпе усӑ курма ҫӑмӑл та перекетлӗ пултӑр тесе ҫыхӑну тытӑмне, кӗсье телефонӗн интернетне лайӑхлатас енӗпе тимленӗ. За 5 лет компания Теле2 прошла. 5 ҫулта пирӗн компани пысӑк конкурентсемпе танлашма пултарчӗ. Халӗ эпир ҫынсене ҫыхӑнупа кӗсье телефонӗн интернечӗпе тивӗҫтернипе кӑна ҫырлахмастпӑр. Эпир клиентсене партнер пулӑшӑвне памалли сайра йышши экосистема йӗркелессипе те тимлетпӗр. Теле2 телефон ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтерекен пӗрлешӳ тӗрлӗ енлӗн аталанать. Ҫулталӑкра ҫеҫ интернет тетелне суйласа илекенсен шучӗ 21% таран ӳснӗ. Яланах хӑйӗн абоненчӗсене ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарать. Вӑл шутра тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене тӗрлӗ пулӑшу кирлине шута илет. Аслӑ классенче вӗренекен 14 ҫултан аслӑрах ачасем, калӑпӑр, хӑйсем тӗллӗн сим-карта тата тариф суйласа илме пултараҫҫӗ. Нам доверяют. Клиентсем пире шанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та юлташӗсене, пӗлӗшӗсене, тӑванӗсене сӗнеҫҫӗ. Ҫавна пулах Теле2 компанин пулӑшу кӑтартӑвӗ юлашки ҫулсенче ҫӳллӗ шайра тытӑнса тӑрать. Паян Теле2 телефон ҫыхӑнӑвӗпе Чӑваш Енри 1 миллион ытла ҫын усӑ курать. Ҫак йыш ҫулсерен ӳссе пырасса шанаҫҫӗ компани ӗҫченӗсем.